Kapuliho ko niya man kay balik taron jud. Gilak na niya imong paagang. Agoy, Ginoo ko lay. Maluoy ka lay. Lay. Lay maluoy ka taon lay. Ayaw taon lay. Langgang ano ning sulod man ka dya langga. Kabalo man jud ka nga buaya na jagang. Langga buwa. Loy maluoy mo. Maluoy ka. Lay jalak ko jud lay. Ayaw na sa dadagasa lay. Lay ayaw na sa bali ilay. Maluoy ka lay. Butaan mo na si alay. Langga ayaw siya ikapalangga. Langga ayaw langgang. Ayaw liyok gang. Agoy Ginoo ko Lord. Jesus, lay maluoy ka lay. Bis alay. Lay ayaw sa taong ka na lay. Diyos ko. Bless lang. Kitabang mo tawon. Unsa may nakaon ni mo dong misulod